Und? Irgendwelche Klagen? Nee, oder? Meter kann ich hören. Dann gibt es Hiebe. Ein Großhorn. Oh, oh. Ach so, der Mistkäfer. Was? Ja, die Riedenschrecke. Zu Tod erschreckt. Zeit zum Kämpfen. Wenn ich bitten darf. Für die Beherrschung. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Hey, Großhorn. Du, geh, Philipp, Luniaf. Hereinspaziert, hereinspaziert. Blei frei Haus. Kampf zu Ende. Und da bin ich jetzt, wo bin ich? Nationalpark. Haben die einen Keller? Ja, pass auf, Mann. Jetzt knall ich noch die Riedenviecher ab. Und dann tisch ich ab, warte mal. Der Revolver. Oh, oh. Magst du mich? War das schon alles? Du, geh die Fleisch, da kann ich zusammenrissen. Meine Brotzeit für zwischendurch geht schon mal. Ein Großhornfleisch in der Semmel, das schmeckt. Und die Jagd ging weiter. Achtung, fertig, kämpfen. Zu Ende. Er ist groß, aber möcht nicht. Bleib da, ich hab einen Hunger. Vom Gewicht her geht noch. Und er wollte Fleisch. Zeit zum Kämpfen. Geduld. Das war's. Und jeder wird bedient. Man müsste diesen Krempel grad da grillen, gell? Das schmeckt ja besser. Und was ist das da vorn? In den Bunker von Hidden Valley wollt ich auch noch mal zurückschauen. Wo die Stählerne Bruderschaft war. Achtung, ja, man, gibt da vorne einen fertig, kämpfen. Und wer bist du? Ein Witzbold? Ja doch. Ich erzähl einen Witz. Wiper. Ja, Baby. Hat sich ausgewipert. Und sie fiel zu Boden. Es sticht nur ganz kurz. Anführerin der Viper. Mit Plasmagranaten, oder wie? Na, reicht's schon? Reicht schon, reicht nicht. Es hält sich auf den Beinen. Das dort, fix. Wenn's kemmen, dann kemmen se alle auf einmal. Wo ist die Flinte? Schluss damit. Und der Spaß war vorbei. Pass auf. Nudeln. Stimpack, vier Stück. Die spar ich mir. Gecko-Steak. Hundefleisch. Eine Kampfrüstung. Überladen. Bomben hilft nix. Whisky. Hey, Cowboy! Kennt dich aus, oder was, mit der Knarre? Geh doch. Bösewichte wurden besiegt. Ja gut, kennt dich doch nicht aus. Gegengift, jawohl. Metallrüstung. Die Trapperbüchse. Aber wieder mal überladen. 58. Und ein Schluckerl Wein. Dann klangt's. Ritter, schalt dich frei. Zeit zum Kämpfen. Bonnie Springs. Jetzt. Der Morgen. Macht Spaß? Hey, Cowboy. Du schießt aber scharf. Stellung der Feindseligkeiten abgeschlossen. Aber dabei ist es schärfer. Oh oh. Was sagt er denn? Bösewichte wurden besiegt. Ein Bösewicht. Baby. Pass auf. Wir grillen. Ein Hundesteak? Mit gegrillten Abbissen. Sunst irgendwas? Nix. In Bonnie Springs, was haben die da? Zumindest haben die Pech gehabt, weil sie zugemuckelt haben. Aber ich dät mal sagen, wir reisen ab. Denn wir wollten jetzt mal handeln. Der Waffenschieber, da gehn wir hier. Der gute Mann hat Moneten. Willkommen, Sir oder Madam. Möchten Sie etwas kaufen? Komm, erst mal verkaufen. Ich bin bereit. Und zwar hab ich 44er. Brauch ich net. Die 22er brauch ich aa net. Die Pistolen. Schon 17. Maschinenpistolen, weg. Dynamite brauch ich aa net. Love and Hate brauch ich aa net. Dreimal Dropperbüchse. War die 44er, gell? Wobei, hau die weg. Eine Kampfrüstung. 14, 15. Oder überschleichen, gell? Und die Nick. Wert 0. Komm da weg. Und von dem möcht ich Muni, wie immer halt. 10 Millimeter. Und 40 Millimeter Granaten, jawohl. Die brauchst. 5 56er. Brauchst du. Kaliber 12. Beanbag. Eine Atombombe. Mit Zeitzünder. Wert 1000. Aber Stimpacks hat doch aa net, oder? Passt schon. Wart einmal. Die Knete mit den oben. Schauen Sie bald mal wieder rein. Verkaufer dran, bin fort. Denn wir wollten ja nach da oben. Das reißen wir, das Stückel. Aber hinten außi. Da muss drinnen. Hab ich heit schun e Mission gschafft? Ich glaab net, oder? Oani vielleicht. Heit hängen ma e bissel. Scheiße, das is weit ossi. Wer is des? Grad gut, oder was? Achtung, fertig, kämpfen. Wer kämpft hier? Die Kuh oder was? Hey, du geile Muh. Ausgemuht. Verminfleisch. Des schmeckt. Das war's. Des schmeckt immer. Sin die so bees, oder wie? Wo bisch du? Bin ich was dort? Wer is des do vorn? Freund oder Feind? Ich habe was über einen Kurier gehört, der Gedöns drüben auf dem Strip macht. Hat wohl mehr als nur... Toll, Drogensüchtige. Der Turm auf dem Strip, von dem aus man meilenweit sehen Ja, geh mal weg da. Ich grill jetzt. kann. Angeblich ist er nicht mehr versiegelt. Ja, mein Deckteil net. Die friss ich lort. Und er? Dieser Straßenkiffer? Hey, ganz langsam, sonst werden Sie genauso in Stücke gerissen wie die anderen Idioten, die sich ins Gebiet der Rumsa gewagt haben. Jetzt, wo Sie schon mal da sind, haben Sie vielleicht Interesse an einem kleinen Tipp? Ist zwar nicht ganz billig, aber es lohnt sich. Ein Tipp? Mit Hey, ganz ruhig, ich red ja schon. Ich bin ein Spieler und Sammler. Ich mache etwas Geld durchs Spielen und etwas durch das Sammeln von Dingen, die keinem mehr gehören. Also, wollen Sie jetzt meine Hilfe oder nicht? Ei, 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 Sie haben noch nichts von den Rumsern gehört? Unter was für einem Stein leben Sie denn? Sie sind ein Haufen granatenschmeißender Trottel, die in Nellis hausen. Wenn Sie sich in ihr Gebiet wagen, sind Sie schon so gut wie tot. Wie Sie meinen, kommen Sie wieder, wenn Sie genug davon haben, sich Granatsplitter aus dem Hintern zu ziehen. Kumpel, Blödsinn. Da kummt schun durch. Wer's sehn. Was sagt er dann? Ja. Ich wollt, die schmeißen Granaten. Die schießen Granaten. Das bedeutet, wart einmal. Wieder da, wie? Haben Sie sich mein Angebot noch mal überlegt? Nun, ich weiß, wie man reinkommt. Geben Sie mir die Kronkorken, dann verrate ich Ihnen, wie. Wenn Sie lebend wieder rauskommen, kriegen Sie Ihren doppelten Einsatz von mir wieder. Tatsächlich? Wart einmal, wir feilschen. Okay, ich komme Ihnen etwas entgegen, aber mehr ist nicht drin. Ich muss schließlich auch irgendwie über die Runden kommen. Dann mal los. Hier auf dem Zettel steht alles. Aber es kommt vor allem aufs Timing an, wenn Sie sich zwischen den Gebäuden bewegen. Ich werde Sie beobachten. Ich krieg es also mit, wenn Sie es zum Tor geschafft haben. Und nur dann haben Sie sich den doppelten Einsatz verdient. Die Artillerie, die ballert da hinten rum. Scheiße. Aber wart einmal. Der anner Weg da, ha? Der geht ein bissel außen rum. Dass noch niemand so unbemerkt war wie ich? Babe, Schnauze. Bei zwei Steaks, dann geht's wieder. Ob's da besser is? Bei Robi. Aha, da schießen se. Wenn er mal zulauft, dann flieg ich. Komm, hau dich. Das bedeutet, ich will nicht da hinten. 30 Dummi.